Bueno, estamos de regreso ya con esta semana laboral tan activa. Y como activo también está el gobierno saliente, desde ascenso en la Policía Nacional, ascenso en el Ministerio de Defensa y ahora un decreto que autoriza la construcción de un aeropuerto en Bávaro, Andrés. Es lo que Bueno, está en el tapete con y relación a este gobierno saliente. te faltó ahí Los lo que ya fiscales, fue los fiscales, exacto. sí, vamos a Pero hablar bueno, de ya ello. lo echaron hacia atrás, pero evidentemente fue una acción. Yo pienso que el gobierno saliente tiene que tener prudencia. Y hay que tener prudencia en estos periodos de transición. Y es una prudencia que estaría de más en cualquier país medianamente civilizado alertarla o decirla. No, hay que ser prudente. Lo que se estaba tratando de hacer en la Procuraduría, por ejemplo, es absolutamente irracional. Puede tener un fundamento establecido en relación con las aspiraciones de fiscales de cortes o fiscales en sentido general, que tengan ya el tiempo vencido como para aspirar a un ascenso. Eso no es, eso no es discutible, pero los efectos de esos ascensos eh, tienen que ser determinados, analizados, porque no es posible usted salir del gobierno y pretender que va a manejar la justicia desde fuera, con fiscales allí proclives a sus posiciones políticas y dando, sin ninguna duda, una base de ilegitimidad al poder persecutor del Estado. O sea, la situación es sencillamente irracional. Y el gobierno saliente tiene que tener prudencia en lo que respecta a las medidas que toma, porque van a afectar el futuro. Tienen unas consecuencias determinadas que tiene que Bueno. asumir el gobierno entrante. Y en pantalla estábamos viendo un tuit de la ex fiscal del Distrito Nacional, Jenny Berenice Reynoso, donde ella llamó al Consejo Superior del Ministerio Público a dejar sin efecto dichos ascensos, ya que son ilegítimos y hacen daño a la carrera. Pero posteriormente el Consejo Superior del Ministerio Público desmintió que haya aprobado 11 nuevos ascensos a miembros del organismo. Ellos lo que han dicho a través de un comunicado que ellos realizaron una reunión y que revisaron un listado de fiscales que habían solicitado sus ascensos en virtud de que ya habían cumplido en sus cargos con el tiempo que indicaba la ley, pero que ellos decidieron no aprobarlos en dicha reunión y posponerlos para la evaluación posterior. Ellos han dicho que se reúnen mensualmente y que mensualmente ellos conocen este tipo de solicitud de ascenso y que ellos laboran de manera independiente, que ellos no tienen por qué depender de que si hay un cambio de gobierno o no, porque es algo completamente independiente, pero sí, no es el momento apropiado, Andrés. Además se hablan de que hay personas que no cumplen con los requisitos ahí. Rosa, no hay necesidad de tratar de engañar a un país completo. Tú no puedes engañar a todo el mundo al mismo tiempo. Todos sabemos que esa independencia es relativa, aunque esté contenida en los textos, y que particularmente esta Procuraduría General de la República ha sido extraordinariamente activa respecto de su vinculación con los intereses políticos. Basta y sobra recordar su papel, por ejemplo, en el Consejo Nacional de la Magistratura, basta y sobra recordar lo que ha hecho en los grandes escenarios de la gran corrupción y hasta crímenes en este país, porque la ONSA no ha habido respuesta, porque tenemos el caso del profesor de la UAS, Junior, que fue asesinado y ni siquiera se ha podido viabilizar un proceso, digamos, normal, porque tenemos lo de Diandino Peña, que el procurador fiscal nunca movió una hoja, un papel, no le dio cuenta. Lo de los codinomes, que están por lo menos ubicados 3 personas que no han sido tocados. Lo de Punta Catalina, lo de Odebrecht, lo relativo a la ONSA, lo de Corde. Uno se pone a mencionar cosas y te da cuenta que todos los casos gordos de este país que tienen vinculación política, los tucanos,
por ejemplo, con un expediente de la justicia norteamericana donde se nombran personas y legisladores y no se tocan, no ha habido nada. Esa independencia es entonces un discurso. La realidad es que fue insensato y yo sé que la reunión se hizo y la gente sabe que esas elecciones es el producto de un concurso amañado, denunciado y en juicio en este momento por una cantidad de fiscales. Eso está en juicio en este momento. O sea que no se es tan inocente cuando se hace el análisis de una realidad que está ahí. Igual ocurre con los ascensos a generales de un montón, de una cantidad determinada de generales. En violación a la ley, porque aquí hay límites con relación a la cantidad de generales activos que debemos tener. Ahí va a hablar de eso, exactamente. Hay una ley que establece el número de generales activos que tenemos que tener. Y se incrementa porque aquí los presidentes suelen ser cesaropapistas. Ellos son las leyes, ellos encarnan la justicia, ellos encarnan el poder y creen que pueden hacer lo que quieran. Pero ciertamente... Creo que son 50, no recuerdo bien el límite, pero creo que son 50 en el Ministerio de Defensa. Creo 50, sí, exactamente. Unos 50 generales y hay de sobra. O sea, hay más de 100, Andrés. Por Dios. Estamos hablando, por lo tanto, de prácticas que se reiteran, que se reiteran, que se reiteran, que se reiteran y que parecen no acabarse. No se puede vulnerar la institucionalidad de este país continuamente, porque lo que vamos a tener es una caricatura de país como desgraciadamente hemos tenido en lo que respecta al funcionamiento de las instituciones en la República Dominicana. Hacemos un recesito de minutitos, ya regresamos con nuestra entrevista central. En minutos, a propósito del Día de los Padres, en el Anillo Familiar conversaremos sobre el rol que debería jugar esta figura dentro de la familia. Pero antes, tras la pausa, hablaremos de insumos para pruebas de COVID-19 en el país, con la presidenta del Colegio Dominicano de Bioanalistas, Alba Suriel, y sobre la situación que se está generando en el Laboratorio Nacional, que constantemente luce abarrotado de personas.